Үтүкенен эге олоқ үйгер бирини көрөгөт, сарсын андай ду жакталларын күнө бүгүнгө ийелер элбек агарда тутуктара. Онтон бүгүн биге студиябытыгар оголону туһунан кенники кемге аныгы кемге үйдү бүт нималар тустарынан кепсетебит. Би бу эфир гөлөлибит түрдүнүккө тутагыс тогон сетте. Онна биге WhatsApp тахпыт агыс 914 2730 700 түрдөн алтта манне митилер гытын саналар гытын каалларын онтон билиген принтерне киңе бу кайсыгага үлө хамнас хаддак барарын билсе бит. Экодиен оголоммот жоңго көмөлөр аныгы саңа технология биги республикатыр принтерне киин ийнен 2-10 сыллаха кирбите. Наша основная задача – это помощь парам, страдающим бесплодием. В основном к нам обращаются бесплодные пары, и мы проводим ЭКО, экстракорпоральное оплодотворение. Причин бесплодия очень много, но чаще всего причиной бесплодия все-таки является трубный фактор. Это отсутствие труб после перенесенных операций, там по поводу внематочной беременности чаще всего, или их непроходимость. Чаще всего причиной являются перенесенные воспалительные процессы. Также причиной бесплодия может быть эндокринные нарушения, когда у женщины нет овуляции, да, ну и, к сожалению, очень часто стал встречаться мужской фактор бесплодия. Лечение бесплодия может быть консервативным, когда корректируются гормоны у женщин, потом назначаются стимуляции, может быть, это лапароскопические, хирургические методы лечения, но самым эффективным на сегодняшний день методом лечения является экстракорпоральное оплодотворение. И если остальные методы лечения становятся неэффективными, то мы уже переходим вот к программам ВРТ, вспомогательных репродуктивных технологий. В городе Якутске у нас делают ЭКО? Да, у нас проводится процедура ЭКО. В прошлом году было сделано ЭКО за счет средств ОМС 134 пациенткам. Эффективность в том году у нас составила где-то около 17%. В этом году мы хотим увеличить объемы проведения ЭКО за счет средств ОМС и также повысить эффективность. По ОМС это значит бесплатно? Это за счет страховых компаний. Да? То есть если граждане застрахованы, то эту процедуру можно провести за счет ее страховой компании. Но если нет противопоказаний или ограничений к ЭКО. Саха Республикатын перинатальный кенигер дробиялагер куттал суахабыт эбетер эрде олна аргымын жақталлар арас улустартан кирен көрдүрнеллер. Бу кенге күн айы бұланнамыт она суалчинчии оңхоллар. Перинатальный кен олнары сылжар керен ардарга, оғламын жақталларга, гинекологическай ырылақтарга она саңатыр авиттарга консультацияны дарияр, эмтир она чөлігер түйерер үлені сүрінлер. Работа эмбриолога заключается непосредственно в работе с клетками. Это клетки женщины, яйцеклетки, и клетки мужчины, сперматозоиды. И основная работа заключается в том, чтобы выбрать наиболее качественные яйцеклетки, когда производят пункцию яйцеклеток у женщины, и отобрать также в случае ИКСИ, если тоже наиболее морфологически качественные сперматозоиды. И в дальнейшем обработка клеток сперматозоидов, яйцеклетки, в свою очередь, должны пройти, скажем так, время инкубирования, 4 часа после пункции. И после этого непосредственно само уже экстракорпоральное оплодотворение. Это оплодотворение в искусственных условиях, под микроскопом. Вот. И потом их инкубирование в CO2-инкубаторе. Дробия харстабылыгар эрдеттен диагностикалыр технологияны, онна аныгы тухалах немалары келлерен, олнары сучар керен ардарга, саңа түрәбіт крачанларга, ужоры рылахыларга, онна сатану хабат кергенелерге, тиімте онна хачыстыбылах медицинский көмені оңырор. Жа күнді елжеттар бұл өсетігіл үтек ехінен болуқтын, төте сюжетке көрін астыбыт, қомойы ғынаттын, Кыйын оголомок болу хылтан хыл хаддар бәне курдук. Вот статистика төгөдөрүнөн холовур. Ие дурубе дүттүн, ийелер дурубе дүттүн мөртөк болуктан хорготтур ага да суук, вот да холовур. Ону бул айты көрүнгө оттон бути экоюндан актан астылар, ону кандык немалар баалары холовур. Бу сенин оголомок, кыйын оголомок жоңго көмө дейби курдук. Ото экстракорпоральное оплодотворение, то не эти на фанастру на хочу дикепсете.
кыйын оголомот ыллар эдер ыллар кыйыш ылтан ыла ил бүтүрөлөр. Ол курдук. Отон ол кыйын оголомот болу дин биричине телбек болмайды. Отон уну колоур сүрүндөн кан биричинелер баалар. Ну, самое главное идеи те эдер оголор тымдыгынан эжалар хөп или ну чадайтаха воспалительный процесс маточных труб. Кеги жактар маточный трубалары чүдүк эле эбеп туна воспаляниесе болуп колактарны кыйын оголомоттор. Олин болланы бихе хати обращаясы кымыт кыргыттар воспалительный ырылах болактарына үксүлөрүн бихе трубаларын алан операциялы бит. Потому что бәйләре қайдақтаны олымдық жәйдер тұрбалар, наоборот, қоғана қалалар, жақтарлар ол бітер. Олығын ұлан баран, етіндік тұрбалары қоқ жақталар олығын үтті экстра капарана платформенері түрір қақтақтар. Ол тұмныйлары қолуыр әдәрхеджен үшөйдік таңдап атақтарыдсан? Соқ, ол бұдақ. Әбетер тұйығаларын ұсылуы қоқты қайда? Ол вообще тұқты бір ішіні болдақ. Бұлыр-бұлыр көттен сақалар тұңдығын тұмны үйірге оларын, бормастағы оларын түрен ұған олар бұқ бітті. Білін дағынының білін үсі-үсі ұсылуы өті үші ол үйін үйті тұмны құғандықтандартан дегенден үйті бір ішіні болдақ. Хамай ұлған құған бір ішіні деген бар әдір оғылар Әді күргіттер, әрджон үргіттер дәсір жүдіңілер әттен тақсар. Оны білбек көрәрі болар, дияр аз құхан ұрыларынан әджалар. Оны тұқтарын әді білбек көлер тұқтан сүйірден кәлілер, негінен ол ұлақан тұқ сүйірі барыр бәйлерін органдары қар, жақтар органдары қар. Ол үйін күйін түрәбет болады. Ол үйін болады. Ну, бихи жақтары үшіндік түрі ақтақ болады. Бихи айылғаттан айылды болады. Жиындан үшіндік түрі жақтар. Ол, ну, чадайты қай, если мы репродуктивный здоровый будем сохранять с молоду, у нас никаких проблем не должно быть. Олейн боланы бұл әдір оғылар бәлерін, честерін, кіргіттар особенно Харыстан, дұрый болан Харыстан, ерес асларыттан, Чололоха олар докторуна, конечно, келер кемнер гертер ёхтара, ухохтара. Хамай главное ол билин. Олин болар бо эдер жонорган ол политикатын этаханады. Ото эр жонгамеондук, да? Конечно. Эр жонорутын имеген жар болақтара. Олын осы хақпалта тұтанлар, ол бұха кайырыларын әнел жалар. Конечно, он... Ача хүрін төрет ол әлбақ үрі. Конечно. Самый главный ул онтон эти сүйрөндөр һәм кыргыттар. Элбек ыры бар, онно хосталлар, онно ол төрөтө. Конечно. Бастыгы месте ал турам. Самый тугадин этих бар, һәм кыргыттар ол үгүс кыргыттар келендер этелдер. Бу мен ну кыгы нехан жибитим, мен там тоң бутум, онно мен кыры демдендер. Онны болары мен бу телевизордо кетип барамын, һәм эти боланы кырды күлүлө хаус би специалисттерге. Кеге беге жақтар органдар бұд, кеге егер балылар дейі. Беге мұнны бұд қарақ бұд күрдік тәрі жібаттар әйіп. Олен тұмнай өлкен тұқты бұл баттар абсолютно. Ол органдарға керендер, маточный турбаларға, маткаға, особенно еті сығырылақырылар керендер. Ол әркеге сперматозоид бар, беге бар біле апыт. Ол сперматозоидға аманы хвостикта, ол хвостер оларындар, ол инфекция үйе тақар. Ажақтар түрір ұғыр органдарғар. Онына тақан ол воспаление ғорыр. Олығын ғыджалар. Адын бір ішіне хуаға. Оның үшеттін оғыны төттері емек ерер бұл? Аға, ол үкес бір ішіне тұғы жүйіп. Ол әтімен елбақ бір ішіне бар. Оғыны жақтар әмәхәт қас жақтар барды түрір планируйды ұқтақ білін. Планирование семей дейін бар. Ол болғаны Рута тәрекілер қайдақ планируйсы ғынықтақ бұтыңден. Білін, қас әдер кеге, әдер жақтар бұ бачағы өрінің бүт өқтәқпін, бұ бачағы қырғандық өқтәқпін, бұ бачағы отыр өқтәқпін ден. Бұланнақ бұл өқтәқ, нормалі кеге бұтыңын. Ол күрдік біле оғылын ұрғыр ме бұланнанан, біребіне бұл ұрғыр ме кем кәл өқтәқ. Онтан болыны біле
атын жондору кытта хебеске түбеннер хеп бундук случайный свестерге түбеннер ди ырхан болан халдар онда же кентере беппиген төйттерен кебеллер онда же ди ыры болулар ол ырылары да аны мишөе бур булланы бир медицинский чөе бур булланы мин дине туктаны судул оңурун хуансеп ол гана мен бу кыргыттар бүтөн мен биле бир адага хок болганнар ырылар элбах болду дийнеген бири операция оңорурга мен би хата харан кем би даже инструменты мы можем заразить ну где верхний отдел женских половых органов учил это они не имеют жан халалдар эми матка маточный турбалар мен воспаляется болган хал так вот отон тух айылгаттан эми холовур эрдеттен кыйын оголомо төрөбөт бар болот. Баллар это аномалия. Ну, человек тяхал врожденный аномалия половых органов, что не баллар. Ага, олор агаяхтар. Агаяхтар. Бургерин кордох олор агаяхтар. Он был на визбричине один бар доброкачественной опухоли. Могут яичников, матки, да, тоже не приводит бесплодие. Но это уже этот. Четвертая причина – это нарушение менструального цикла, то есть эндокринные нарушения. Причины любых. Он раз причины, то коронер методика в этом ята на тот был лад. А то там где-то не дал бары. Хеп, он обещает бары и кого бары дим буда. А то эр джунга холобур, а мне а то ари а то не то би трюктер балар был лад. А то айлгаттан да болон. Конечно, айлгаттан да болон. Хеп, он от раз выбирне. Были крахеджан истихагастин барди или паховые грыжи. Вот он нуктар, он нуктар холотар без сагатан, келин операциалам полахтар неме, были хымыттар и хеджар болондар, ме кэрюле лэвэк болондар. То ли хэнэ бе ол мужской бесплодие, это абсолютно мужской бесплодие бывает. А все варикацили ден бар, там улахан степень нахтар, олар идихтар и все. Он неме хамы улахан бричин, это эти, эме гыры, сыгырлах гыры, нанэджанда. А то эрки гена тагар хеджер була. Она там не волон хап була. Ну, в основном травмы у них. Детство у них травмы. В основном могут привести. Он тоже инфекции, яички никак не воспаляется просто так. А то не те эко ден ахтанастывайте. Он не те кая тюгенге, он на тон. Билден тұрыр тон. Тоқ бар неманы әтергедері бұру болан. Оголуна хатан баран улук көйүн өскөбөт аны келелер бола эникеди. Ондон дотун өйдөтү барар булукта. Ону чи эко туунан судурго огосту. Судурго огосту кайда баарын бери койду жоңго. Жанны Николаев. Атан бир сыл устата көйүн оголума декарген бэлерин поликлиникаларга бараннар. Акушер гинеколог врачтан направлениялар. Биги отделениетегер, отделение вспомогательных репродуктивных технологий деньги. Ол направление лаларгар, кинер бедрин поликлиникаларгар обследование бараллар, обсайнан, биха келенер кадырлар, тоа ме тибе полана бихе дальше да обследуй дубут, он на уже тан тумит тахара вот хайдаган тибеттен, или экономим тибетту, эветер гормональный лечение лутту, эветер операционным тихохепту ден, лапароскопическая операционным. Он нук энтен коребит, он тон алта тоси устата, холбра олам тине кентен, кейен кине оголама тохторна ололлар, отчагуна уже экоден корелион сеп. То есть бир сыл устата энтен энтен баран, кейен оголама тололлар уже экоган улахтарын сеп направление. Экоден хутургуту барда хаттон эркихиттен иланнар жақтарға угаллар болады. Жақтарға эмпананылар стимуляция, овуляция деген барсы. Оны болдығына біле әлбіқ тоқ фолликул ұлатныралар езіклет әді ечінігар. Ол көнтен ол фолликулын функциялан, то есть ининнен езіклет қалалар клетка. Ол көнтен пробиркаға. Ол көнтен әркігі кіргіне сперма тұттырар. Ол онына апатвырайдылар, то есть бір пробирка оған берілдер. Ол көнтен Дорубай клеткалар алалар, да? Аттан, ага, бардын алалар. Хас клетка бардын бардын алалар, ол кантен уже эмбриолог брат садикап сәйбетін көрдік, талан көрер үчей куаған клеткалар ден. Но сперманы клетка бардын аплатвырай бір. Оны хорох үчей клетка аплатвырайсы болар,
койган клетка оплатирайся болумансы. Полкантен 3-5 күннен уже эмбрион ден болар. То есть уже оплатворенный циклетка жақтарға, маткатығар уған берілдер. Оты кергене хембер емен дұрубай кейі болықтақ? Атта, ха, дұрубай кейі болықтақ. Кергене біле әме кене апседания барар, тоғамет атқланиналық болдағаны кене мен тәнер иконіне. Оты қолуыр кергене хуқ жақталылар қолуыр әме бұтығыр кәннеке кәмінгі өдейді де, деққана да, оның искусственный семеләнің ұшы. Да, донорска сперманың ұрықы. Оның қантын ұлылары ол сперманы қолы беға бам бар дұғы қоқты қақайды. Оттан қолыбыра оның соғытық жүшілер, құрықтырға бәлір донордақ болатшылар. Оттан беға әделіне бұтығар бұғылға банк спермар ұлдақтақ. Пока соғы арғылады. Шып, беға бұлға көрекшілер бұл күттіғылар. Алло, істәбет. Алло, істәбет. Алло, дұрабыларын. Дұрабы. Аха, мен боланы бо, а бұл ұлыттан әребін. Аха, үйтің боланы бо, специалистарттан тоқшын үйтің беретін барамын. Бұл қолыр наследстің хата анағылымыз болу бәрілер дөден, оны қолыр бұл отыстағыр жері тұғынан хата анағылымыз кейті бір сұл қолыр бұл мен тұғын подругам кистат нәпірәсілімді, хаңа бұл октябрға ұнтын. Сентябрға жері ғатан оғырғытығына әкоға қатшылақды үйлі босқады деп айтақын бағарам, бағывалар. Сөп. Жаннар, азастарқығының болақтарына омығыз тұғынан қатшыты оңын? Страховой полистақ. Қатшылақ оңын. Ачығыны білейін кені? Кене олықтақ болы. Олықтақ поликлиникатығы бар. Направлениялар. Коникологға направлениялар. Перинтальный центр ғауыртығы. Табастағын бе онында мен анализ тұтырыр, да? Конечно, анализ тұтырыр. Оттың тоқ бар анализ. Дөйір ол барырай қолуы. Анализ тұтырыр. Та бағар... 10 күн. 10 күн. Гинекологтар бары білерлер. Специально бары та тоқ келеріге рақамның анализ тұтырыр. Бәсі тұтылық тақ болады. Оттың ғразы келәлден тіп-чекі болып батақ, потому что на очерад со всей республики ол месті тағы гинеколога записывает әддеттен обыртығы ол очерад. Сразу ол бағардымды білеген кәлбәппенден болды. Месяц может быть. Оттың ол икоға, оны келер үшіні боланы бұл әделіне бағарылар. Бұл дальше қадемден әрек. Консервативный емтехен барады, или ЭКО боларды дейін. ЭКО болар боланы бәхет, онын ЭКО-ға мен тоға бір жөні әпследуіне барар. Анализтер тұттар, атын ұжы, онын ариятын, ұрыйығы тұттар бұтын ар. Онын комиссия бар, Минздрав комиссияты, ол комиссия көрін баран ол тұқандыр ЭКО-ға, онын мен өшірі көрі олар. Өшірі дәл бақтатты? Атын алтай бүйгерің ұлықтырын. Ото бұл медицинсы строковқандан атын қорықтыргейме бұрықтырсып, бұл бұл оның список бар ғылай, тоқ список тұрады. Олар бұл республика медицинсы строковқандан мен атын қорыққа барамын оңыр тұрықтан әпті. Анламанды бұрықтығар, оның список бар, оның списігі берілдер, оның кел бәді таланды қорық. Қорықтың бәді талар. Ити қысыйтті дейте, қолы бұр эконнан төрәбі пұллағаны кене оғыты. Панаследство берілер дөден, те кайын ағылма болу де. Кайын ағылма болу панаследство берілі бәді. Берілі бәді. Наследственный ері бұл батағы. Қай түгенге қастықтар не болу? Оттың дұру бетін, бәтін дұру бетін, осы дұру бетін, беремінен кайын, беремінен болар қыға қоқ болғаны, ол бәтін дұру бетінен тұқ қастықтарын сөп, оны болғаны. Это кисты яичников, начал это хады бракасные опухоли матки, вот с нашей стороны, да, раковое заболевание, острое воспалительное заболевание. Все буду гнать там беги, кепсати битен салгахпа, блин, была колгас реклама говорит, беги буги фигурили, тюрдю никто того что он сеттенью мерге, эриен кепсати ге кутхун, беги не кутте бирге бол.
Түкенне неге олох үйегер берни көрөлөр огот, антан биһи бүгүн оголуну туунан кепсетебет, ол курдук тон комоюгын кен оголумат түгеннер баалар, оннотон туух нематалык кабын би ыртабыт, оннотон оннука дигинен тийок та болот. Эрдеттен көрүнөн, эрдеттен огодуру биетин эрдеттен. Оннотто туугуле неге хананы холу, осколтагылы хананы болду. Бу урут боллагынам Джекерген была нахна индиан, чувай урок таханын агылыр имбан булашын. Оны бағалысты. Джекерген. Билиген онтон, ол қайысқатынан туғылы еталыр. Бұл беге боллағына общественный организация атыттан келен олар бұд. Бүгін девушки лидеры де. Обсыстываға онның көмені үйгітар гаден да. Маша чоны беге қайысқалар бұттығынан кәпсияға. Оны бұл беге кіргіттарға анан. Эдер кыргыттары кытта онын олох оскола кыргыттарын кытта көрсөн, үлелехен, бес хайысханнан үлелебет. Той терген тон кыстен, жақтырден, центровой білелох, кенеттен барды тұтылықтақ, ие, керген ден. Так, ол бейге бес хайысханнан үлелебет. Бастықы хайысқағы бұд здоровья, он красота и здоровье один человек тахана, и киспит поллагана семья опора счастья, то есть дух барда джекергента нагал на день курдукта, хайсха вот творческая мастерская один, но эдеркис улыете тигехтех, чуйду кахал кастехтах, дети нотен курен, бета бартен хатехтах, девит курдук. Улегите вот, он тон тердис хайсхабут правовая грамотность, он юрист юридической специальности кыргыттардахпыт, он индивидуальные консультации инвиривит. Он не бес хайсхабут среда успеха один. То есть бо ангу яга кыз бетеме реализованной, успешной болохтах ден. Он организация вот девушки лидеры ден, рожденнар куханнык хаятчылар. То феминистическая моя атака, тяну, о то я ну потах, динен би организацию наоборот, а ноги ко мне, кис анала, он ну вел, айлха, айлха там бир бесполохта, да, наоборот би была ну пропаганда любит, бо а ноги яга кис анала хим бир, где кергенье гатар ден, где болу гатар ден, бесполохта ден, олон то нурате, ещё а ты на нанчерк то не хабти. Бәрін бәрін кіхін туған ықтақ болған енді. Долары туған арғыды. Оныттан төйер келдер оғылар қолы бұр. Лексия күрдіға аған бардақтарына, кейі мен дос қолы өрін әжеті өні. Қаддар лексия күрдіға аған керен бардақтарына. Кебілейін әр кәвет. Үлі бітігер ос қолы бұр. Үлі хайдан ер болар. Білінгі олы хайдан ер олейін түгір әмиятыны. Форматтар атын болықтырына да. Атын немалар бар болды. Просто скучная была лекция курдук болохтах, именно наглядный пример дах, олохтон имел холбурдах, тем курдук всем болохтах, он именно тох, там барта костер были презентации, тем курдук о юлардах, видеоролик дах, им было он чоно олорн тех гиллер. Би практика утер тут би утер улустарна наянды, вот би бо бирсл болла, телеле бипет. Съезд женщин онлук бахараны так ылыллы бута, бо эдер кыргыттар салалара бар болуна да эбиттен, оны бо беге төрүттеме бир сыл болла, алты луху кәрейдебит тегі күрдік, оны ол осколы кыргыттарын кітті көрсен, біле мастер-класс, онлук маннык. Біле халгық бұд, беге күрештер бұл кітті алар, алло, үстебет. Алло, үтекеңнен. Үтекеңнен. Мен баға ұста бір вопрохи берекім барын. Есі клетка, донорден бар болын хэпту? Лахан клиникаларға балдар, донордар де. Аха, бейхе қабуллана аймақтары келенлер, донор болуқтарын сөйт. Абидар джөгілдері. Аха, олғынан барын болына бұл омы систематері келбет бұл методика. Төлібірдәк? Төлібірдәк болар. Оны кейеттен ұйынар қатшыта дұл? Ату, конечно, ұйынар қатшыта болар. Төхіне? Чек 200 бейхен 200 түйін шағы дейір. Он тонла ханал. Донорская яйцеклетка. Донорская яйцеклетка. Вот эти ЭКО кирер болаққа тулық кистелін болық тақ болады, дей барды, да? Қаддақты. Конечно. Нучылай тақана. Конечно, ол... Оны қаддақты мүшкегі дей? Вообще, болыр-болыр гыттан тоқ тек қойбей.
оғың ұрағын әйен еті тұпы интимне дел олады. Жоннор итиман нуклаханнык салгынга тахар баккайын бартан оғылар. Бүті оғоден вообще таңара айбыт. Бүхе кихи барта таңара еті жоннор бұд. Мен боланы холон нукзе барта кистелінгнек, хадере, кихимене хағарасты болла, кихимене ахманды қалғыны тахары хуқта. Бүті жылады. Хақалы хақалы туқаға сөбен мұндық болықта. Оны болан бүхе білден ұлхан байдың де. Кихи ол мандық оғылым бұттыра, мандық оғылым бұттыра, мандық оғылым бұттыра дейіне. Это не геройство, на самом деле. Это печаль. Ату бігеме манна студия бұттығар, ондық оғылым бұт иерлері ғырғатап, хақы кейте айылғатығар бар бұл. Менталитеттер бар. Онына мандық кепсәбәт, ефсәбәт, қандары. Бігеға бұла көрәшілер бұл күртті ғылар. Алло, Истебет. Алло, Төкеңіне. Студия бар керен қабдары бұл керен әр. Андай дөжақталар күндерінен тезі күнге қабдалі бет. Онына үйтіңден маңдық. Банк фермерлары ғынат дегетті. Сөп. Онына тоқтен те қолыбыра бейі жекерген бет. Оны кәнеке өте бін тұттар бұд қолыбыра спермам оғылыра кәнеке бәм оғылыр бұн күтті. Көршен таптан жақтырын әп болайды. Болықтырын сеп болады. Әті болары, онына сен тұқ әтебілдер бағалар етінде тұтып тұрымдарға әрге көлік. Конечно, он там кімді аны застрахованы айқық болады. Қолуыр бігер республика бетін ақыры, өлігін болады, мен сана бар донорынан ағаяқ жақтары беремін өңір оңыр оңыр түгіп. Өлігері дәқпіне, төт-бес жақтар беремін потому что бача тоғыз сөздерінің елінен ақы республика ғойып, ол оғылыр көрсөлдері жастай болыр хеп болады. Ол тоғыттан, конечно, ол бір кейіне ағаяқ жақтар болыр. Отын, әте, үші бай үйтіңі берді, көрі әтші бейт, отын, қаддары, отын бағыр әрке өттіктен интерес өскені бәйбіт, қолуы. Кем өттіктен? Бары әрке өттіктен қолуы. Бұрдыр донор болуын әпейін өтті бәті. Оның жаңында қатшықта құрды болады, адық баң арылып түмгер. Тонның күнданы застрахованы бұдақ болды. Жол қасыр әғылынан ол бұл кейі оғылыра қанды көрсіқтарым хебі бәп болды. Шансы болды мұны оңға. Ото өте сілестеріне тұғынан итластылар оңнаттан. Бұл әкінің оттыру осының искусственный оғылыну осының оғыдыру бетігір оқсуын әпті әбеттер оғылыныр кейіға, жақтырға. Мені тұғынан үйәнер әлбәқтір, сұрақтыр әлбәқтір, интернет рақывай келек-келер тілілер дейділер. Ата ете ұрғымын әп-әп, әте, тамен әрхылларға әте тем әуелі қоламын әп, әте, білеген тістімін жақтары Екі оңырырғы хіп, әлбәқпай гормон беріндері де ецкелет қылдар деп ұлатынларынар хіп. Ол бір дефолюкол, қас әлбәқ фолюкол тағыса да үшін әлбәқ гормон тақсар жақтарға хіп. Ол гормонлар келін қайда болан жайықтарын да кемде білбір-бірейін. Анды үйді түгер ол тема кемде үлелелік бақа, потому что ол аңбастығы, бастығы оғы болан ауты пер астақ. Бәді оғылымды ол жақтар ғағы, Ангелия түрәбіт күз. Росияғада? Ох, Ангелия түрәбіт әмбастағы иконның оғылымды жақтар оғыты. Ол күз бәді оғылымды, бесі лақаме, бәді шүйба түктері әйті дұрой болады. Ол күнің барын ол жақтары дұры бітері де гормонлар келін тоқ жайықтарын кемді білді, пақа өле бар әлі. Атақ, ол Ангелия түрәбіт Бәді оғылымыз. Бәді шүй, бәді оғылымыз. Оғылымыз оғылымыз оғылар, оның метін оғылымыз тұқтағаны ғырылдар, тұқтағаналар ғатын жылдарды. Сөп, бейіқа көрәшілер бұл күтті ғылар. Алло, Истебет. Алло. Алло, Төке ә? Алло, дарағыларым. Мен бір бұпырыз ұйталы ғарғынам. Мен үш тәдірәуетім әп, оғанниттен байтар бұдым. Бес-алты ғыл болам барамын, әйқанның үріқтің әтті дейін.
Олата операция на голову пулана, и срубестах пулади. Он срубестах чуть ага, конечно, я кому ларорха. Вообще, рутаны, блинданы, хамы улахан, и срубе, моробот, беги. Потому что вот уга медицинское показание нужно байлар, турбаны. Ага, матка такая варахалыч. Киду барду, вон кидлит. Закон у нас вообще тохла федерация, Российская Федерация, хоконур главная кирагатыр, олгунамаран центр дар, уж центр даром робертини, олгунамаран хаулхан тюрбирдех, барта ол тюрбирине, тугунан тюрбир хоболбат, тулихим была нахена, тулхан бай, тулихим лахан центр даром робертини. Ага, антун конечно то были то в основном матка того джахталар дайте хаир. Были то рэджаннар или кэйн тэрэбэ кэлэр были операционнан матка ханнар баран маткалар нылан халар түгэндэр мэвалар джахталар. Олымдык түгэнгэ ото хоин джахталар гондык болонсы. Оттон аймақтар обычны хаилар. О медицинской өттін бағаз кейхи перентайны центргэн уроха. Только ол төлі бүрін бәдәрін ұстықтақтар бұрады. И я берегу на то. Болон, все, конечно. Вот эти блинки не бабула труда. Хуже сындаки не бабула, райдам бабула, хуталлар хандерсия. Чахтар тюрета, он атын хана, атын чувства, отын көрде, он лохталар янқалын деп. Олин бүджаннар юридически тоқтағаны бараптырағы оқ. Онегенін оғытығы қалан қалықтарын сен. Ага, он атын, өш сана өтті дәнеме бар болақ олы бұл, бұтты. Бен яхы қолығыр біраз әтерге дер түмік тағар болды. Ән күйен оғылым бұл әбеккен, оныққа қадда білім дәрі. Олы психологтар, психолог бұғдан аңнар тұрын. Бұл пұрығы мен омсайынан бұл кәнеке бесплодия бұл пұрыға, кәнекен ға қайдағыра әлбек пайы кеге күс оғы, анығы күс түрәбет, демлікейін түрәбет бесплодия болары әлбән әрерді. Мен болағана оның бәйім профессиямның дәнтері ергебіндегі құрдық, оның болағана маңнықтен. Вообще болағана кеге тұқ бар ұғырыда барыда өйіттен санатыттан ден барды. Кеге санатынан тұғы бар көйен өп, оннағыр болуқ раковы ұғырылары күтті көйбіт жан балырды. Біле оның болағана тұқтен атылар, ой біле тұқ бол бұттен. Чудо. Чудо ден. Күрді кеге өй Оны бұллағына, именно бұл бесплодия өттігер бұллағына тұқтен бар. Стереотипный мүшлененнан біле ол ұрбұтын ға әлбәді әп, обсыстыва бұтығы әтерінен бұл мен маңық карьеріңіз тұқтақпын, мен маңық желек оттақ болықтақпын, мен маңық зарплаталақ болықтақпын. Наға әлбәк маңық стереотип, наға әлбәк құттал бар әп, бұл Эти куттал кейхалы баттабыл күрдік болар. Білген анығы күсқа әлбәқ байыны сеті хехтәқ пенден тұрар. Оны бұланы күс, оны көйден бұланы чәбә. Ол кәнеттен, мантықай бұны ұстан барын, карьері бұны ұстан барын. Білейтергі әлі жиын ұстан барын. Масыналы нам барын дейік тұрдың буквально, да? Материалыны өттігер наға оқтуы барды. Оғымын итір бір. Нағыр оны кент ол күй барды. Куттал, ол куттал еннегер. Жақтыр бұлының бір күз білі бәйетін қайыр, баттыр. Иті құттал бұлағына бастықы
причина день эдельдер психологтар бо төрүүрүн куттанар ден. Бо кергенмер кыйын итагай беппин ден итагал хок боллагана ден. Кыйын итем ду ден. Бу кергеним кыйын итиге иккен кыйын итех. Толк ол онну токуйдур кеге колу. Ого жан эме туура ырганы ин көсүп болгон. Онну кеме болгон этерге деле бу дорубия элбек причиналахти дорубия түгер. Бу куттала кини неме хеден сүт. Сөп, бияка карашылар бу кутталлар. Алло. Истебет. Нюрбаттана эриядин дарабаларын өтөкөнмөн. Дараба. А, кереме бир аңдын нам телесин бар кетип, оңна мен бу профит аркына мүккөм болганы биле. А, маскатын болгонда дан натмай кистаги она отрасила мне кускенга, он там экистенда не нас не киста бобтиртере, он на стаишный процесс, он на бля я из них тареки не рака бля узила, когда как карбона хамбу бля вали кулы бля пухта бтиртере, он киво на он мон хитта. Каса ставит его дурки, га? Бугаһарыдда хәбәр беттән инде хәп була. Атәти ишниктәргәр, ха, ишниктәргәр касастагы бар. Бер балта хаста. Ага, ишниктәргәр ике төр операциялы булана, конечно, ишниктәр уже кыенүлевет булыктырын сөйлен кемгә. Ага, мәлтә. Биле эти моны кырдык кине сыһаңгыр фолликулярный аппарат дим бар ишниктәргә. Ол фолликулярный аппараттары бие хавала хор 14 саст администрация келян ол үлелән кирен барар онда болана климас кемер ул битан калар хөп фолликулярный аппарат ол репродуктивный здоровье биле тох кемге ол фолликулярный аппараттар яйцеклетка тааралар одын бир жактар төрүр ол он туга аппараты хок болганы ишник операциялы болгондан конечно ул ая халдага уже олем болан турган хостук отын көрөн баран конечно вот экор болгон надо билет ол фолликулярный аппарат халып болла ага ол отутса хардылы онун уруханады бар болла көрдүрүнөн надо жону билекини суалык тугунак сондан отын мен направление лан направление жолгенен надо ага уну бирданы кого үлөлөн кирем бар да аныке биле туга этакпене боелзиянын кытын хасы билебин тохтени Кысогону сахалар хага мудрыйдык жигинен итер нород суох. Кырар дагаттен биле хаппахчага олох олордон себекке курдук көрөн таптан уян биле олох манык нарын намчыкыгы итен тахараллар бит хеп. Онто аны билеген кратык бу запатты кёхтор биле олох мудулар ен дегенде бик курдук хадар кыскан ха элбах биге эркиги тугулатынлар. Ол эме мехей болон хеп. Эрк биле эн маны гынықтақын, оны гынықтақын, маны ответственный болықтақын, оны бітерехтақын ден. Итені кыз оғы тапталгар олатықтақ ден бар. Хебекке күрдік. Оны кенет жоны оны тапталгы олап бітері кыз олатан баран бәдін таптатан кергенігер біле нючылы тақа женственность ден бар болықтақ. Кырар дағыттен оны иетек қынады кыз оғы. Оны те иетеге оғы рол хытар. Оны бұланы бұ кыз анала, кыз жолы ден, әркеха ден, айылғаттан көрді қаме жақтар бұллағына моногамин дейбітте, олады моногамна. Олады бұллағына кене бір әркейіні күтті ғып жақтақтен, иде ме қамай хөп, итінттен ме ғылттан ме әлбәк бай проблема тақсыр. Бұ әркейі бұллағына полигамин ден анын. Бұл айылғаға да көрді қа сылғы өрдәқ, қақай әлбәк әме тұқтақ, әркейі ұнттан ұлыған жайы болбап бұллағына, күгі соға жақтарға құлы бұр әлбәк партнера кинеха кухаган. Сөп, оттым бихи бутуғынан салгы кепсет яқпет. Күндігір ачылар бихим оғылын тұғынан кепсет әбет. Оның бихіні күтті бірге болын экранғыстан теймә.
Сөтүгүлүтү кеһинен улуг үйүгөр бериге оголунун жумаларын туунан кепсете олорубут бияка көрөчүлөр бүкүттү аллар. Алло, истебет. Үтү кеһинен. Алло, дарабларым. Мен балдар болсун, Елизавета Яковлевна деген барым. Билеги 12 оллакка оолум варикацияли кесепинен өлжөн эпрасилемит эхет. Билем булан сүрбө аста. Аны ага болар 40 так тоок дегени деп барым. Атын бир өттүнөн операциялын пулланы бир өттөлөлөнсүп, билем болан эбет тоок уруктагы анализ туттарык так болот. Обследование барат. Атын бияка бу WhatsApp-ка менен итилер кире туралар колобур. Түрдөнүш состав болум төрөгөттөн Паховый грыжалагыттан огото суук дейм. Муну туук сүбөлөк кылдым. Мен Муну кол. Мен уне деп атакмын деп бердим бул дүнөрө. Ия. Унуттан туку сүбөлөк кылдым деп туган камера кутсу бийди. Атын аны проблемалар дәҗә уролог бирас кадрын надо. Хлыбра ул паховый грыжатны пресеп булдыгына обычно биле тох калар ди. Бугылып та обструкция булыр хәп. Оно нема бар тестикулярная биопсия деген, то есть яичкадан ининен биопсиялан көрдөн алалар эт. Да зойду, ага. Отонно тугунан аны билин өчөмө? Ох, ол гынан барын эти доктор эмятын эт, хеп причиналары. Эти паховый грыжалак болган обычно и тох смытын туга тканя вот той өлөн халар, хеп. Олен бол сперматозоиддер той тагар болор. К сожалению, были болены. Урод, конечно, а это у нас огонь солдат говорит, уголок второй ты проверка лавать это лирхи. Были было трех тарытен эти обследования баралар хирурдар королдар уролоктар королдар улор уголор у них было не эти операции улдар. У них было на двух пар мамалар бар крюх тахтар уголок тарын. Эбехет обследования, эбехет идях тахтар эти обследования. Он ул эрдеге ул диагностика турулар на эрдеге операциялар уголорун мандык уголорнар кыхтаг урух тахтар. Алин дүгүс мамалар этине токтап аттыр. Чөдү көрмөттөр бу. Аны терим курдук да. Балыга хаджактар деген үрөк аджакка. Төхөрө адир дим бота хол биле биремедер хок болар. Ага, оолор ушкола үрөнө. Сите ошорук котур баккан хаябатын. Вот он гитер бекке бидер бекке халдыра кен. Андыр бурага күтүтөн кеби хаан хайыгын. Онукка ону каддык. Осунуттун Ки бәте қарағанан әбетет тутан қаван оны білген әпті? Конечно. Оны бағасын тұтта жәйдер болды ажын. Тутан қаван біле қасы кім бары білген. Жоны екі көрі өтжіқті? Әбет. Әбет көрі өтті, олығым болы біле. Қырадағыттан, вообще тияң елін мені ға өлі әмін өп. Бұл олар бұтын қырадағыттарыттан үші деге тәк бітіне. Каких проблемы да хоқ болан сөйпіп. Білейін бі Билетер гыдалаган уяга төһмөт эйлери дактар көп күндөр түндөрү качөлөрүн өрүлө дүлүлө болулар. Билем болана жерлерге даган оголорго да бир эмелер тийбет, нигенен итибанды токтан келгенлер. Ким бир барата бие исторический бир культурабдын катта себе истеха, бие буланы бу сери кеннеттен эржомут барата Россияга агыян калын, жактар производствога таккан эркеги оролунулан, олунук по инерции бу бүгүн күнгө кери бара турбут. Хеп жактар элбах пагай олог эркеги тыына элбебитен. Эркеги тыына элбен халбут жактарга. Онук эркеги тыына жактар иидер буллагана эме онук же эркеги тыына кыгы. Аны буллагана уолун буллана наоборот иит илен халбуттар уолаттар бут билеген. Уолаттар бут билеген көрөлгү курдук инфантильне хогустар, Хайдары кейік кенлерге маннык дұрда қаққа оңыстыр. Хата кемне ардағаны жақтар кенлегер білген сахан туран үші байды жақтар барады. Қорықты тарды ғыбыты елі құсор болақтағы да. Аға. Оны қарын біліне дұр олаттыр әлбәк байлар үлі әбәк қолыр олдыр. Да. Ұлыстарға сөбіне ғатты үлі ғақтын үлі әбәтті. Қалы баттыр, оны болан ол. Қандай бет кыгылында ол кыс ренде абылен жактар ренде көлелер үлелер төрүр сагын ыраатындар ыраатындар нигер холобур бу мен бастан үлелем онтон төрүм келин төрүм онтон жон бар этер сагын ыраатын эреже онтон билеген бу экогенистер онда экоген бар же мен төрдүн да хастыр конун олунок пун хепте булар хеп Онон нуктен олок сыйга болуктаг, барта береметигер болуктаг кыскени хеп. Особенно беге бу коренной
жанноти взятиан сахалар бу котомуктара эти фолликулярный аппарат индин барын кеп себептеп ал буманнык бедой дуту бу айылгата бу күнө хок кылбыр кастый болору бутчи олин би ток бутол запас бут кылбыр эти хогуролор жанрда аракетте абайыр бүтер инегенен кылбыр түрөбү токтокс вдруг түрдүн утуп кеген кенеттен түрөр кынан эми хатаны хогун деп Олгону бликрат деген самый кайкемге оглумдуктагы жакта. Онагыстан 35 сахырды. Ол кемге особенно саха жактары. Деп ол кенеттен эрки вообще булыр-булыр кетти. Эрки эттен беherde болу оңоросе. Хатандар булланы, деп дигине дровый булланы. Булыр-булыр кеттен деп ди булыргы кинегедер ахтахайын ди. Мусулмандар 12-12 хастыр администрация келеде кыргыттар кирде берек келе. Менен төрөн аха уже администрация келеде уже түрүк ахтахтар бу кыргыттар. Олин ондук берен кехне булырдан нук ата халарга. Аха ну берендер нук бара оголондон. Кинегелерге ондук курулдулар. Конечно, аха. Бартон нук. Аны оологоттон болону оло хатын ирди билге улап бут оолаттар. Ол хагана эркиеттен эркип кирге эрдехте эти даже спартанецтер. Онтан таксылы болгон. Идилери бар, жок оло бу. Спартанецтер идилер хайда 5 атта сагыттан алалар, онун оло воин жежине эркиене оорун кирен буралар. Таанакты. Тохпар билини бардын берелер бу. Элбеги билер, эпетнестех, күстех ухта хараке хебетин жекелген кыен тутуон. Вот на билин онну кабетен жок бүтүн нада. Бесплодиден андойду вообще проблема то болон. Албатта кор билин демография андойду демография тынлан кырдыха именно мусулмандар эдактыр ди. Тохпар ити арга Европа бары ити бесплодиден. Тахыр аспыт оксор да манда. Именно бу биге образ жизни, поведение. Ити мусулмандар то албатта ри потому что кыргыттарын эмне карстыйлар батта онна разу ол касыра кепсетинне кимде типа целомудренный дем болот ди ну чалтанлака онна кепсетен керген берилдер бие буллана уже эти арга европалы уже америка онну образ жизни улата кыз каяндаганы кыгынан потому что кыз здоровье это кини иетин игер өсө иете кинини беременде хагатыттан хагаланнар хе чү ол жактар колор беременде болан баран кини кайда хиджара бу дорого хиджара робуна срогу гартиен төрүктө очоно бидде дорого яга кыста болун ол да болун төрүр онтон хагаланнар же амбастан кини дорого ята хе ол эдде холобур билеген дорубиялары туары ырылах ол эбеетине половой дем бо бакал атынды ырылах ч эрде суроготун эрде бай төрөн ырыга оголор төрүрлөт же олого эме экенин улаатан баран ол төрүүругер эме уже проблемаланан эмнегенен ол амбастан ол бастыкыттан онтон агаланар чөл олоктон күрөшчүлөр бу кыттылар алло иштебет иштебет ару аңар Ага, это называется привычное невынашивание, по нашим терминам. Ол буланы, ми хамай басыгы көрүнгөнөн буланы, ми воспалительный процесс стадионы, ырыттан, ырыт инфекцияны, эдик булықтарны, онны буланы хромосомна аномалия деген. То мировой статистика этеринен буланы, 95 бірген, эрде ого кутахын, ого кутахын деп ола сақалы. Ол буланы хромосомна нарушение лах полахтар не дихи. Он не мол она кине бегает блин генетическая консультация коллекта. Он на име обследование брехта женская консультация. Тох пары лар бартон коренисте нем тен. Он на генетическая консультация бегает коллекта. Все, он от того, что вас саптан и таллар, мне бах по вопросу, но берем его катчиги, или тулген хостуди. Манник маткам сок и штем баллар, огонуктун септу, матка лордуктун септу не. Пока без условий ВТР. Ага, без условий ВТР матка лордулова, только на Берлин. Мировой практика уже пересадка уролдар матка. Ага.
ол маткасы болырын конференция һәр тақ менеп иттере ол оны пересадкалын маткала жақтар төребез. Ага, потом ну это медицина развивается, ну развивается. Атом бу кине тугар була не бехет үтеп куды сурагатны материнство бар. Хәп, муннаттан эше бир ити кас састырылды эконго хулдон хөбүдде. Эка приказанан хат ограничение там. Сагана ограничение. Ага. Кине бәтен дөрәбетен тутылыктан, тулыктан, дөрәбеттан тулыктан. Оны именно бу яичника тулыктан. Яичника фолликулярный аппарат айдагыттан тулыктан. Алтон да хастах чөчөтөрүн хептер. Эти бар донорский. Керен ардар түгөнөн тонуна хегине андай дөжакталарын күндөн була үнәр турар. Хастын болар онун эхе тиштиң арды болун, жолло хоргулак болун. Оны би республика керен ардар экен ме бәби тагат дептин тер дебит онна оғлыну ден жол онун жолло хоргулак болун. Эхеге улугу эгер берни көрдү, көрсө кадере.